кызлар һәм егетләр. Hayırlı gün барлык тамашачылар. Бына шаяк безнең алдыгызда. Тукта әле. Әйдә иң тәүле үзебез менән таныштырайык. Буңайда сезнең алдыгызда 4-ка, 5-ка гына укып йөрүсе. Үзе бик рак ялсан, бәлкәм атказган артисткаһы Алина Набиуллина. Атказанган тиһең шул. Хыйырдан тибелгән, бесейдән тырналган, эттән сәйнәлгән, каздан сукылган Вилдан Хайретдинов. Ярай, шаярдык итте. Шаярдык тиһең, шаяру башланырга гына тора әле Вилдан. Тапшылай безне карага килгәсен атып тору кирәкмәйдер дә. Шулай да асыклык индереп китәйек әле. Кинәнес менән уртаклашырга кирәк. Вот мы хоть живем в городе, где преобладающее население русское, но тем не менее свой язык не забываем. Но это хорошо, родной язык надо знать. Руслан, Гин, давай, лузера туда-сюда игры, мы одежды, борода стирать не собираюсь. Соседка, ты что на каком языке с внуком разговаривал? Как? На каком? На каком? Конечно же, на своем чисто башкирском. Руслан, кайда, нечего. София, тидерәккән мәктәпкә һуңлап бит. Апай, кәгерма, мәктәп ишеге көне буясы була. Аделина, 11-дән 6 елга нисә була? Нисә була, Аделина? 5 була, Аделина. Бүтән белгән снимай хурайны. Һинең хукуң насар булганда минең састарым агарып бетте. Һинеке хукуң насар минеке булган. Әсән? Ниңа? Ануны бит картнаемден сестәре. Аппак. Кызым, бигәшең дәшләнәңме? Юк. Улай булгас, нигә иртә йокларга йөрисең? Үзең гел әйтәһең бит. Күп белһәң, тиз картаерһың тип. Ә минең бер дә картаһым килмәй. Әсәй, мине әтә 2 тапкыр тукманны. Ни өчен? Беренче марта, когда ул дневникта аскан, янда 2 булган. Ә икенче тапкыр, когда ул аныкы дневник булган. Торып тор әле. Һин кисәгә мәктәпкә нигә килмәдең әле? Минең температура 42 градус булды. 42 градус дигән. Мондай градус мен кеше яшәмәй бит. Минең инәем үлсәгәндә 36 итене. Бергә кушкан бит 42 була. Илгиз, һин аквариумда калды. Нигә алыштырмаган? Балыктар шул хәүзә үсеп бетмәгәннәр бит. Алмаз, анин кымды тыңдыңдымы, әллә тыңдымы? Инемде, Анинга. атай минен өндәшмәс, әйнемден авызы ябылмай. Инәй, инәкәем, егермекем, бер әле. Нимәгә һиңа 20 сум? Инәне бер бакыр гына вига бирә. Бигрәк булу йөрәкләсең шул. Менә 20 сум. Акайда алабыз. Ана тора, мороженое хатып. Атай, беләһеңме, әйнем һинән тәхшак машинаны йөритә. Мин улай әйтмәс идем дә. Һин бит үзең әйттең, ручникман кузгалып булмай. Әйнем ручман силәбегә барып битте. Мин һиңа 1 сагаттан кайт дигән идем. Кайда йөрүнең узыны да? Мине гәллизә, сәгать булманы. Улым, экзаменыңда нисәгә тапшырдың? 2-га атай, 2-га. Вот, молодец! Ниңа? Колхозда эшләргә кеше кирәк бит ул. Афарин! Минең атай яшь чакта футболист булды. Мулайма. Стоматологиянан һуң. Врач агайга нимә әйтергә кирәк? Фашист, тут стоял!
окончания Бажикаевской средней школы получает Газизова Лесаль. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. Мартнай, кыши кудыба, минен битеп стат, мин алам. Ауыл новостлары. Біздің Бажикайда біздің чемпион башқұрт күрес ойынса бар. Кайсин Зинур. Дискотекала болған хал. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. Selam kızlar, bey bakayım mı? Сортировка, веялка. Залина, әхим бәләхмі, қалай Нюшаның бонусы мы була? Я қалай. А Нюшта шия. А Флюраның бәләхмі бонусы мы? Я қалай. Флюорография. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. Біздің Бажикайда телевидение салды. Yanıltar. Қысқаса новости. Ең ұзын ұйқы история тарихында зарегистрирован. Оқытушысы 15-ші қуатта ұйықтап, 12-ші қуатта ғана оянған екен. Ең яқшы оқытушы номинацияында тағылы Айтайдың қайшы еңіп сығарды. Қадір халық тұранда. Башқұртты түні суат егілі оятаң, неме күтің деп құрауға, Хабантой күтім түрге теш. Хабантой күтмеген башқұрт, контрафактный башқұрт бұла екен. Орыс егетмен бір хал болған. Қадір из первых уст. Здравствуйте, меня зовут Александр, я работаю строителем. Живу я в общежитии, и недавно ко мне подселили Азамата. Азамат башкир. Как-то я его угостил квашеной капустой, которую приготовила мне моя мама, а он протянул мне пирожок и назвал этот пирожок «Орещ». Я отломил кусочек, положил в рот и банда башланды Хабантой. Мен тезірек барып, самауыр ұтысып, сәйесіп, тәмлі-тәмлі Әлешті ашарға болдым. Ашым, сәйнәп, уараным. Барып, магнитофонға барып, кассета тығып, құрай мұңына йоқларға яттым. А вообще, башкиры очень удивительный народ. Только у нас фраза «хавер хилям» с понятием очень растяжимое. Да, еще башкиры не любят зиму. Они всячески пытаются прогнать ее. Они такие называют ее «кыш». Самые популярные фразы, которые можно услышать от наших мам. Первая фраза это «шурпулдамайс». И фраза под номером 2 удивительный факт. Башкир без башкирки, как скалолаз без кирки. Вообще в России очень много национальностей, да, этносов, народностей, их около 190. Это очень много. Среди них русские, татары, кабардинцы, чуваши, буряты, тувинцы. Ну, на самом деле, национальность это не главное, лишь бы башкир был хороший. Спасибо. Біздің спонсор Бажикаевская пекарня и күймак. Мәм, аша. Бажикай құймақтары. Косилка, молотилка, сортировка. Башқұрт тіл дәрісінде. Косилка, молотилка, сортировка, веялка. София, һин нимә язган? Ат қалай бақыра? Нинди игого? Игого русса була, башкортса и-хо-хо-хо була. А эт несе көрә? Гав-гав. Нинди гав-гав? Ваф-ваф була. Я, башкортса я.
Атауық несі қысқыра? Ко-ко-ко. Нинді ко-ко-ко? Куа-куа-куа-куа-куа. А йомыртқа ха-ха несі қыткылдай? Кут-куда. Нинді кот-куда? Пыт-пыт-пыт-пыта-пыт-пыта. Чутка сортировка геевка. Жизнь жестока и несправедлива, а в мире живет около 7,5 миллиарда человек. Из них только лишь 1,5 миллиона повезло родиться башкирами. Инша башкатегетері. Қазір бұзырыз. Конечно, ауылда. Bir avuzun şenlikleri, ipak demir üdürlükleri. Kara kaşlı kara gülü yarın dipken bu yürekli. Bir avuzun kız gayretleri. Yarın dipken yürekli, kızlara dalı gerekli. Bir avuzun şenlikleri. Егеттердің ақылы бұлығы бегерек біздің школдан тұра. 2020 ел онлайны. Эш онлайн, оқу онлайн, хабантой онлайн, даже выпускнайдерді онлайн. Юқларға ла қорқам, уянғаз өйгәш приходится эштерге. 4-ші четверть бітті. Атай әсәйдерді оценкаларын білді. Бүді кішілер карантинда болды. Даже Салават Юлаев карантинға сықты. Қарали, по-любому коронавирустан өлгәнім. Өлмәгән. Барма. Алдыкы ул просто дистанционно укып ялган. Башкортлар уже давно коронавирус страдали у всех агандар. Он хорош. Қысқаса, өзім туралы қариглазый пупсик. Менен бұнда болума ауылско-башкирский воздух ярзаметте. Побочные эффекты вызывают привыкание, что ауылға қайтқа келі. Ведь там, где заканчивается асфальт, начинается туған яқта. Туған яқта юлты таман, туған яқ. Ең güzel ғазиз яқта, туған яқ. Жер-жерлері пішкен жақ, туған яқ. Ашылып қайынлықта, туған яқ. У меня дарит башкирство, так что перезвоним до Сэма по-братски. Малайдар дол малайдар, а башқұрт қыздары көрмәгә кәсәлі. Бұна қарағыз. Мен башқұрт қады. Хуқтым, яқтым, ехылдым, яттым. Анина Хинохо. Айырылышу бик ауыр, особенно ақса менән. Аешу, Ахсабин, башкортоздың национальное украшение. Айда, маңайма, ғұмыр қысқабин. Так что и мой пока тыштырын бар. Ақса дело наживное. А как башкиры отвечают на вопросы? Қайда кеттің? Хәзір келем, понятие растяжимое. Только башкиры перед уходом могут прощаться несколько раз. Дома, на улице, и когда нет машины утром, да еще и по телефону. Только башкиры, придя с гостей домой, могут сказать «Сәй-көлі, сәй-сыпалайық». А как по-башкирски будет вперед? Алга. А назад? А у башкиров нет слова назад. Если нам надо, то мы разворачиваемся. И алга!
Хариндар, бізде байрам менен бүгін башқұрт тілі күні, біздің мәктептәлі байрам, 2 байрам енді бүгін. Һәр бүтәгірді Хариндар, тағылай етіп кетейм, яқшы ойнанығыр, дүрттігіл, яқшы іштәнігір. Нұшылай алдағы күндерді шулай яқшы етіп іштән. Бүті ішті мына шулай барың. Бізде алдағы күндерді хаудық қалейм, тазалық, ялған жүрген yolдарығыз яқты бұғын, иманлы бұғын, хауылын. Сізге бик зор рахмет балалар. Һәм руководителерге енді сказать, тоже большое спасибо. Алла башқаса білмектім. Рахмет, молодцы. Көріп қалды елдан да? Ну, молодцы. Растрогались души. Хаумағыр, мен Башқұртстандан келдім, қазір мен Башқұртстанда яшайым. Ысынлап та бик матур итеп сығышығанығыр. Амрыға Фараж әйтіп өткенсі, бүгін башқұрт тілі билдәләнә. Бүтін дөньяла яшайған башқұрттар, хәлеудігді әйтті ретінде 2 миллионға яқын башқұрт яшай. Бүтін дөньяла олар бүгін бітәлі, қайдағына болғанда, ершағының түрлерінде бүгін ашындай матур итеп байрам өткәрілер. Һәм һәд, Көньяқ Уралдағы, Южный Урал тип әйтәбез битендә, оның башқалығы Силәбе. Мәһәт Силәбе исеменән Шыгайығыр һәм ошы бүтін Силәбе башқұрттары исеменән матур итеп байрам итәгәр. Сөнки һеҙҙең ошы үткән Сарат районында Башҡортостанда беләсәктәр һәм әйтәсәктәр Бәжекәй ауылы уҡыусылары Силәбе башҡорттары исеменән башҡорт телен матур итеп байрам итте тиҙәр. Һәм ысынлап та мин проект яҙғанда Амир Ғафарович менән һеҙҙең командағыҙ һөйләштек, аралаштык. Һәм ошо Байҡунаҡ дигән башҡорт кафеһында булған тип һөйләштек бит инде. Матур итеп үтеп китте, бөтәһе лә ярҙам итеп торҙолар. Һәм Башҡортостанда ошо Бәжекәй мәктәбендә башҡорт телен яратҡан, бик шаян, бик матур. Егеттәрҙең ҡарағыҙ бөтәгеҙҙең дә мин Башҡортостанда күреп килдем. Анда егеттәрҙең шул хәтлем яурындары киң түгел һеҙҙеке һымаҡ. Һәм ҡыҙҙар да шулай сая, матур гына был яҡта. Сәстәре матур, күҙҙәре матур, йөҙҙәре. Үҙҙәре инде бер ҙә егеттәрҙән ҡалышмайҙар. Шуға күрә мин Башҡортостанда һөйләгәйнем, шундай Бәжекәй мәктәбендә уҡыусылар бар, улар матур итеп проект эшләйҙәр тип. Һәм был проектка инде Башҡортостан башлығы поддержка бирҙе һәм һеҙгә матур итеп бүләктәр ҙә, матур итеп кейемдәрегеҙ ҙә булды бит инде. Был кейемдәрҙе һеҙгә матур ошо Силәбеләге ебәк менән генә эшләгән дизайнерҙар һеҙгә эшләнә. Шуға күрә һеҙҙең көсөгөҙгә, һеҙҙең талантығыҙға ышандылар һәм һеҙҙең көсөгөҙгә, талантығыҙға шундай матур итеп проект бүләк ителә. Һәм әле бит инде һеҙ Амир Ғафаровичтың идеяһы менән Зәфира Лутфулловна бергәләшеп, егеттәр матур итеп медиа школа асып ебәрҙегеҙ бит инде. Был бик уникаль күренеш, сөнки Башҡортостандың бөтөн мәктәптәрендә бындай юҡ. Әммә һеҙҙә Силәбе өлкәһендә, Бәжекәй мәктәбендә башҡорт теле шундай юғары кимәлдә һәм һеҙҙең был проекттар Башҡортостанға ла ҡайһы бер яҡтан да өлгө булып тора. Бөтәгеҙ аңланығыҙ микән? Ҙур рәхмәт һеҙгә. Мне интересно, поняли, дети или нет? Поняли, да? Я потому что Нурию сама не понимаю, что она говорит. Я сама по-башкирски, мен Хадашам Башкортостан, но у меня свой диалект мушакский. Он очень сильно отличается, мне кажется, вообще от всех башкирских других диалектов. И поэтому я стараюсь не смущать и слух людей не ломать, стараюсь только на русском уже, как могу. Вот. И если кто-то не понял, хочу сказать, что тетя Нурия – это та девушка, которая придумала этот проект, благодаря которому вы здесь проявляете свой талант. И могу сказать, что Бажекаевская школа такая богата талантливыми людьми. Просто вообще девочки, вы такие хорошенькие. Мальчики прямо растут настоящие джигити. Я прям аж, не знаю, я прослезилась до сих пор. Сейчас даже еле как сдерживаю. Я прям очень люблю детей. И когда происходят такие вещи, просто душа радуется. Хорошее поколение растет, хорошая смена нам растет. Вы молодцы. Теперь вы можете сказать, что вы знаете, какой Байкунак, и общались с хозяйкой кафе. Видите, у вас уже какие связи есть, да? Ну и, наверное, в финале, да, финальное мероприятие мы завершим награждением. Слово Нур. Еще раз всем огромное спасибо. Всем здоровья, успехов,
хорошей учебы. Тавышты кайтармай, күршеләр юктамай, кемдер атта яшәй, үпкәләү кәрәкмәй. Мөхәббәт һөйләргә бергә таңга тиклем, бу минең яшьлегем, бу минең яшьлегем. Тавышты кайтармай, күршеләр юктамай, кемдер атта яшәй, үпкәләү кәрәкмәй. Мөхәббәт һөйләргә бергә таңга тиклем, бу минең яшьлегем, бу минең яшьлегем. Беләм бит бүген төн йокламайбыз, таңга тиклем йондызларны һанайбыз. Йылыта һине кулым менән ялкын, булса илдә уттардан матур оскын. Еле күҙе иркәләй, хәзер кояш кайбай. Минең менән кем булды, артка адым атламай. Бына күздәр белдидек, әммә күңелем бойой. Йыйып алгас туктарды, китә шунан. Тавышты кайтармай, күршеләр юктамай, кемдер атта яшәй, үпкәләү кәрәкмәй. Мөхәббәт һөйләргә бергә таңга тиклем, бу минең яшьлегем, бу минең яшьлегем. Тавышты кайтармай, күршеләр юктамай, кемдер атта яшәй, үпкәләү кәрәкмәй. Мөхәббәт һөйләргә бергә таңга тиклем, бу минең яшьлегем, бу минең яшьлегем. Вәгъдәңде бир, буйыкма һәм кайгырма, бер касан да онытма, кил күбрәк төшемә, осрашуларны көтәм. Һагынырмын күҙеңде, бары булыр хәҙергә, үбәм иреңдәреңде. Тавышты кайтармай, күршеләр юктамай, кемдер атта яшәй, үпкәләү кәрәкмәй. Мөхәббәт һөйләргә бергә таңга тиклем, бу минең яшьлегем, бу минең яшьлегем. Тавышты кайтармай, күршеләр юктамай, кемдер атта яшәй, үпкәләү кәрәкмәй. Мөхәббәт һөйләргә бергә таңга тиклем, бу минең яшьлегем, бу минең яшьлегем. Звук поставим на всю, и соседи